Кӑҫал Чӑваш Енре пурӗ 11 ҫӗнӗ ача сачӗ шӑпӑрлансемшӗн алӑкӗсене уҫмалла. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти Кӑнтӑр-Хӗвел тухӑҫ районӗнчи Митов урамӗнче кӗҫех хута кайӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗ унти ӗҫсемпе паллашрӗ. Паянхи куна ҫулталӑк ҫурран аслӑрах шӑпӑрлансенчен ача садне 12 400 ача черетре тӑрать. Унтан 90 проценчӗ ҫулталӑк ҫурран 3 ҫулчченхисем. Пуҫлӑхсем шантарнӑ тӑрӑх тепӗр 2 ҫултанах черетсем юлмалла мар. Ӑна валли укҫа-тенкине те сахал мар уйӑрнӑ. 1 миллиард тенкӗ яхӑн. Ӑна киввисене ҫӗнетме тата ҫӗннисене хӑпартма ярӗҫ. Миттов урамӗнчи садике пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче ҫеҫ купалама тытӑннӑ. Ӑна хута ямалли вӑхӑтчен уйӑх ытларах ҫеҫ юлчӗ пулин те, строительсем те, пуҫлӑхсем те ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Паянхи эсир курнӑ ача-пӑча ҫурчӗ август уйӑхӗнче хута каймалла. Эпир тӗллев лартнӑ тӑрӑх 1 сентябрьтен пуҫласа кунта ачасен сасси, ачасен кӑмӑлӗ, ачасен кулӑвӗ пулмалла. Унччен ҫак ҫуртӑн виҫӗ блокӗнчен юлашкине хӑпартса пӗтермелле. Ун таврашне тирпей-илем кӗртмелле. Проектпа килӗшӳллӗн садик 240 вырӑнлӑх пулӗ. Ҫапла майпа ҫак микрорайонта 3 ҫултан аслӑрах ачасен хушшинче черет юлмалла мар. Паянхи ача ҫуралнӑ тапхӑрта, ачасене ҫуратма стимулсем туса панӑ тапхӑрта пирӗн ҫак условисем туса парасси пирӗн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ тӗллев. Ҫавӑнпа та эпир тӗллев лартнӑ кӑҫалхи ҫултан пуҫласа 3 ҫула ҫитнӗ, 3 ҫултан аслӑ ачасене пурне те ача сачӗсемпе тивӗҫтерессине. Кунсӑр пуҫне пирӗн ытти ҫамрӑксем ачасен йышне хушса пынӑ май ытти ҫамрӑк ачасене ҫулталӑк ҫурран аслӑраххисене те ача сачӗсемпе тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. Эпир палӑртнӑ тӑрӑх 15-мӗш ҫулта ҫак пӗтӗм ыйтӑва татса пама кирлӗ. Ача садне хӑпартма пурӗ те 105 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Вӑл паянхи кун ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерӗ. Унта бассейн, физкультурӑпа музыка залӗ, столовӑй, кӗпе-йӗм ҫумалли пӳлӗм пулӗ. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика.